Sa mari sirprann mwa e pou gagn lasans pou partisip, pou fer enn travay parey avek enn lekip ki mo'nn swiv lor rezo oparavan. E pou mwa, enn zoli lexperyans, enn zoli partaz sirtou. Mari, mari zenial. Alor, mwa se Noah, e mo sorti dan enn ti vilaz a Rodrig ki apel Port Sud-Est. E mo'nn res laba pandan 25 an. Apre, mo'nn viv inpe a Moris e osi inpe aletranze. Depi le debi, se te koumsi ena enn koezion, kouma dir, koumsi ena enn koneksion. Nou tou, nou konn kamarad depi ase, depi enn bon moman. E pou mwa, sa enn mari zoli lexperyans, enn mari zoli partaz sirtou avek bann artis lokal, bann nouvo talan formidab ki mo'nn zwenn, ki dayer vinn mo bann kamarad. Koneksion la ti rapid. To konpran? Enn mari lenerzi degaze, enn sinplisite sirtou. Sink liniver diferan reyini pou fer enn sel. E se te sa le bi, ofet. Se te amenn enn lemosion inik. Se sa ki kre le lien pli fasilman ant artis e coach e tout lekip de prodiksion osi. E avek bann tips ki Eric inn donn nou pou zafer la vinn pli fluid dan le koneksion, le zesanz e tou. Kan nou pe travay lor sa morso la avek boukou lamour, boukou lemosion, e boukou sinplisite sirtou. Be, sa ti mari, vreman mari zoli. Mo espere ki zot pou apresie seki nou pe rod partaze. E mo anvi zot kone ki sa sorti depi profon nou leker. E se enn travay ki nou pe amene depi ase lontan e ki nou pe anvi fer li al pli divan e osi transmet li a zenerasion fitir ki pou vinn apre nou osi. Ki zot kontign amenn sa fizion e a lamizik ki ena lemosion e partaz pou koriz nou zenerasion dan enn bon direksion. E mersi boukou a lekip Kafe Kiltir, Kafe Kiltir Moris, big up.